Huet de Mirza Musafir un denge Gedanken eng Roll gespillt? Jo, et ass och ee Spiller, iwwer deen ech mer Gedanke gemeet hunn. An Dir kënnt Iech jo virstellen, datt zu engem gewëssenen Zäitpunkt, notamment wéi ech gesot krut och, ok, de Marvin ass out, den Dirk ass out, den Vincent ass out, den Danel, dat wosste mer, datt en out wier, dann gëtt et natierlech problematesch, wéi elo déi Geschicht war dunn mam Oli, zentrale Mëttelfeldspiller, da méchs de natierlech vill Gedanken, ween kanns de noselektionéieren. An ech kann Iech soen, datt ganz oft ass mäin éischte Gedanken, da ginn ech, probéieren ech, wat hu mer vu qualitativ gudde Jugendspiller hannendrun, wien ass scho prett fir kënnen op deem doten Niveau ze fonctionnéieren. Dunn si meng Gedanken natierlech och an d'BGL Ligue gaangen, wéi ee Spiller kann ech eventuell aus der BGL Ligue mat an de Grupp mat bäihuelen. Et muss een awer och wëssen, datt dat dote elo keng Matcher si fir grouss Experimenter ze maachen. Mir spillen ee Barrage, mir spillen eng oder zwou Finallen an dann ass et net fir fir grouss Experimenter ze maachen, mee dat sinn och de Mirza ass een ee Spiller iwwer deen ech mer natierlech Gedanke gemeet hunn an falls et soll mam Oli net goen, ass et eng Eventualitéit, datt en eventuell noselektionéiert ka ginn, esou wéi zwee, dräi aner Spiller, déi ech am Kapp hunn. Dat muss ech dann dee Moment gesinn. Ass dat och e bëssen d'Optik, ech gräifen en erëm op, vum Benny Bresch, well wann ech deen elo zum Beispill vergläiche mat engem Alessio Curci, wat mécht fir dech do den Ënnerscheed, deen een ze ruffen, deen aneren net? Jo, dat do ass eng Vue iwwer e Spiller, deen hei am Championnat fonctionnéiert. An ech kann net eleng e Spiller jugéieren, ob en hei am Championnat géint gewësse Géigner performant ass an decisiv ass a Goler schéisst. Also de Gedanken, deen ech mer maachen, ass ëmmer iwwer dee Spiller am Eenzelnen, ob dat elo iwwer de Benny Bresch ass oder iwwer den Arthur Abreu oder mir kënnen elo nach Nimm nennen. D'Fro, déi ech mer ëmmer stellen, Ass de Spiller capabel op internationalem Niveau, wann e muss géint deen an dee Verteideger, elo vun de Georgier oder duerno vun eventuell Griichen oder vun de Kasaken, ass de Spiller capabel op deem Niveau eng Differenz ze maachen, respektiv dem Géigner wéi ze doen an decisiv ze sinn? Dat ass de Gedanken, deen ech féieren. An sou, dann ass bei deem engem Spiller a mengen Aen d'Méiglechkeet méi grouss, datt en sech méi schwéier deet wéi bei deem aneren. Den Alessio, och wann en am Moment vläicht zu Francs-Borains e bësse manner spillt, ech denken, datt e Profil ass, deen och op eisem Niveau, an dat huet ee gesinn a Bosnien, wou ganz performant war, oder och de Match heiheem géint Island, wou en och eng ganz gutt Leeschtung ofgeruff huet. Ech denken, datt den Alessio duerch säi Profil, duerch seng Qualitéiten, déi en huet, Vitessequalitéiten, ass relativ kleng, kleng iwwersat, awer stabil op de Been an duerch déi Vitess deet en ganz oft deene groussen Innenverteidigeren wéi, well déi sech ganz oft méi schwéier doen mat esou engem klenge Profil, deen och nach déi Leef an hire Réck mécht, wat de ganz vill Innenverteidiger net gär hunn. Duerfir ass den Alessio och fir eis oder fir mech a menger Iddi ganz wäertvoll, well dee komplett anescht Profil zum Beispill ass, wéi wann ech elo den Edvin Muratovic huelen, dat éischte Spill ass direkt zum Gol spillt, dee säi Kierper gutt asetzt, deen de Ball gutt kann ofschiermen, deen de Ball kann halen. Dat heescht och wärend engem Match zum Beispill ass et fir e Verteideger extrem schwéier, wa se deen ee Profil kannt hunn an dann wiesselt ee wärend dem Match an dunn kënnt en anere Profil um Terrain. An dann brauch de Verteideger ganz oft fir sech un déi nei Situatioun ze adaptéieren. An dat ass och e Gedanke wou ech einfach féieren. Duerfir ass den Alessio och zum Beispill dobäi. Ech denken, datt dat een e Spiller ass, deen eng Zäit oder während engem Match, deemno wéi och nach dat Resultat ass, ka erakommen an duerch déi Leef ka wéi doen. An deem Sënn huelen ech dann och Meng Choix, ob dat bei de Verteideger ass, ob dat bei de Stiermer ass, d'Iwwerleeung ass ëmmer, wee kann dem Géigner wéi doen a wee kann eisem Grupp eventuell hëllefen. Du has de mentale Beräich nämlech schonn ugeschwat. Ass dat eppes, wou s de sees, du mëss elo, probéiers Saachen aneschters ze maachen, vläicht och vläicht Hëllef derbäi ze huelen oder probéiers de alles esou normal wéi méiglech ze hale virun deem Match? Ech probéieren esou normal wéi méiglech ze halen. Ech mierke jo, datt d'Ëffentlechkeet oder och d'Press, d'Journalisten, also dir, dann natierlech, wéi soll ech elo soen, de Stellewäert vun dem Match méi grouss an anescht abordéiert gëtt, wéi dat vläicht an der Vergaangenheet de Fall war. Dofir gesinn ech et och als meng Aufgab. fir do déi Saach liicht ze bremsen. Also ech hunn och gesot, ab ab e Sonnde soll an deem Beräich Rou sinn, well fir mech dat Allerwichtegst ass, datt mer Rou hunn. An ech wëll och keng groussaarteg Saachen erfannen. Mir hunn an der Vergaangenheet ganz oft mat engem Coach mental zesummegeschafft, well ech geduecht hunn, datt zu deem Moment extrem wichteg war. An ab engem gewësse Moment hunn ech och gespuert a gemierkt bei de Jongen, awer och duerch hire Vécu, wann ech soen, datt den Anthony Moris, deen elo schonn zënter zwou Saisonen och an Europa ënnerwee ass, all déi Matcher gespillt huet, ob dat de Léo Barreiro ass oder de Maxime Chanot oder e Kiki Martins, dat si Perséinlechkeeten, Also déi stressen net méi, wann 50.000 Leit am Stadion sinn, well et eng Gewunnecht fir se ass, dat ass eng Normalitéit. An fir elo do Hokuspokus hei ze maachen an iergendeppes virun dem Match, gi wëll, denken ech, bréngt es se éischter aus hirem normalen Ritual eraus, wéi datt et eis iergendwou soll eppes bréngen. Also vun dohier hunn ech absolut de Besoin, net de Besoin gesinn, fir do iergendeppes Extraes ze maachen. An. Dat eenzegt wat fir mech wichteg ass, datt mer Rou hunn, datt mer eis a Rou kënnen op de Match konzentréieren oder d'Jongen sech kënnen a Rou op de Match konzentréieren, de Fokus op de Match hunn a wéi gesot all dat, alles dat wat ronderëm ass, ausblennen an esou mann wéi méiglech do un de Grupp erukommen ze loossen an och all déi negativ Virausdenken déi kënne sinn, dat einfach ewech ze loossen. Ech sinn honnertprozenteg der Iwwerzeegung, datt wa mir eis Performance op den Terrain bréngen, ouni Emotiounen, ouni negativ Gedanken, ouni Stress, dann hu mir eng richteg gutt Chance fir eis kënnen fir déi Finall ze qualifizéieren. An dat ass meng Aufgab. Ech sinn einfach der Iwwerzeegung, datt duerfir d'Rou am Grupp dat Allerwichtegst ass. Den rtl hat de Méinden ugeschwat, däi Vis-à-vis, de Willy Sagnol, deen huet e bësse méi Erfarung a KO-Matcher. Dat ass eng Situatioun, déi Lëtzebuerg esou nach ni hat. Wéi gees de dat un an där Optik? A meng iwwerspëtzte Fro formuléiert ass, Wäert der Eelefmeterschéissen trainéieren? Jo, Erfahrung hin, Erfahrung hier, ech hunn et gesot virdrun, also déi Spiller, déi um Terrain stinn, déi hu mëttlerweil och bei eis eng relativ grouss Erfahrung an et sinn d'Jongen, déi herno entscheeden. Natierlech ass do vläicht den emotionalen Aspekt bei deem engen oder deem aneren e bëssen, e bëssen, jo, méi grouss. Ech hat de Gerson zum Beispill gëschter um Telefon. deen dann och mat zwee Georgier zesumme spillt am Veräin. A wann dat do stëmmt, wat e mer gesot huet, dann ass do och déi Diskussiounen, déi si scho matenee gefouert hunn, jo, huet de Match och fir si e gewëssene Stellewäert an e gewëssene Stressfaktor ass och bei den Georgier present, notamment well se dann vun de Slowaken, well se jo an der Slowakei spillen, vun de Slowake gesot kruten, Datt Lëtzebuerg vläicht awer net esou schlecht ass, wéi si dat vläicht geduecht hätten. D'Slowake kënnte jo ee Lidd dovunner sangen. Also dat ass de Message esou, deen ech elo gëschter gesot krut. Also vun dohier, ech hunn et gesot, et ass e Match, deen, wou d'Performance vläicht manner wichteg ass, mee wou méi op d'Resultat gespillt gëtt. Ech denken op deene béide Säiten, bon, si sinn doheem, si sinn de Favorit, vun dohier ass vläicht de Stress dann nach eng Kéier e bësse méi grouss bei hinnen. En plus ass den Dequara jo net dobäi, wat awer ee Spiller ass, dee bei hinnen eng extrem héich, en héije Stellewäert huet, deen, wann een déi lescht Matcher esou gekuckt huet, dee ganz oft fir d'Decisioun gesuergt huet. Ech denken, datt dat och hirem Trainer vläicht esouguer méi Kappzerbrieches mécht wéi verschidden Ausfäll bei eis. Dat ka jo och matspillen. Fir de Rescht, Eelefmeterschéissen hunn ech, dat Thema hunn ech schonn ugeschwat, och natierlech mat mengem Golkippstrainer ugeschwat, well mir hu jo net nëmmen Leit déi schéissen, mir hunn och, mir hunn dann och een am Gol stoen, dee muss oder dee probéiert der esou vill wéi méiglech ze halen. Also ass et schonn eng Saach déi déi thematiséiert gëtt bei eis am Staff. wou mer awer net wäerte speziell trainéieren, well et bréngt elo näischt fir um Méinden oder um Dënschden 500 Eelefmeter ze schéissen. Also een deen enke Fussball gespillt huet an dee weess, wann de Moment do ass, datt eppes ganz anescht ass, als wann s de een Eelefmeter um Training schéiss a wann s de een Eelefmeter an der 125. Minutt oder wat dann ass a Georgien bei viru 50.000 Leit schéiss a wou et entscheedend ass. Dann zidderen d'Been deemno wéi e bëssen an. D'Häerz schléit e bësse méi schnell, duerfir ass och eng Kéier do. Dat Allerwichtegst ass d'Perséinlechkeet vum Spiller. An do maache ech mer natierlech Gedanken, déi hunn ech mer scho gemeet, ween a Fro géif kommen, fir an esou enger Situatioun dann dohinner ze goen. Marc, eng Fro fir dech, Wéi vill Lëtzebuerger Supporter sinn elo schlussendlech ugemellt oder do? Keng Ahnung. Ëm déi 300, mengen ech. Ech weess et net. Dat eenzegt wat ech weess ass, datt ech ganz oft gesot krut hunn, wann de Marc elo seet 300, ech krut ganz oft vu Leit gesot, déi déi eng déi fueren oder fléien iwwer Paräis, déi aner fléien iwwer Frankfurt, meng ech, déi aner, jo, datt der relativ vill dohinner kommen. Dat gëtt natierlech schwéier fir se ze héieren bei 55.000 Leit, notamment well ech, ech hat een, ech hat ee Scout geschéckt, wou se hire leschte Qualismatch géint d'Schotten doheem gespillt hunn an anscheinend ass d'Ambiance am Stadion ganz speziell, et wier ganz haart, awer speziell. Jo, dofir kann ech mer virstellen, wann et da sou haart ass, gëtt et vläicht schwéier fir se ze héieren. Dir kënnt awer honnertprozenteg sécher sinn, datt mir esou gutt de Staff wéi awer och d'Spiller genau wäerte wëssen, wou se sinn, well si waren all déi Matcher, wou se elo och auswäerts dobäi waren, hu mer se ëmmer gutt héieren an dat ass ëmmer en zweelefte Mann.